Know in this place your look is the price you pay. Losing the same puts you on the other side of the same. Salom, perpulungen i bas keleng ate Tuhan, jumpa kita mulihi i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Ope denga siorati Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Dibata, i bas kegeluhen kami nari, malem ate kami nggeluh i bas kepentaren Tuhan. Ajari kami gelah tiap wari itambahi Tuhan kepentaren man kami. Reh kami i bas Kristus, haleluya. Amin. Si jadi ogenta e me Kuan-kuanenta pe Amsal bindu 3 ayat 19 seh 22, bagenda nina, Tuhan jadiken doni enda alu kepentarenNa, alu kebeluhenNa itamakenNa langit i bas inganna, alu pemetehNa ibahanNa maler lau belin, bage me embun si mbereken udan ku doni enda. Erkiteken si e, o anakku, ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh, ola pulahi pe, e kap si mereken kegeluhen, kegeluhen si senang dingen dame man bandu. Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan. Ise kin orang tua la keleng atena man anakna? Tentu, selaku manusia si enggo ikelengi Tuhan, maka orang tua e pe la banci lang, arus nge itungtungkenna ukurna guna engkelengi anak-anakna. Tapi banci jadi, siakap nge si kelengi, ternyata orang tua e ngkepeken meneken ia rikutken pendidiken si memang salah secara edukatif. E maka i bas paksa enda, penulis kitab enda ngatakenca i bas bindu 3 uga pentingna ajaren man anak perana. Erkiteken masa-masa anak perana e me masa guna menentuken masa depanna. Erkiteken i je me waktuna ia mulai rukur kerna perjabun ras si debanna, termasuk kerna kinitekenna. Tentu enggo ngidah penulis, bangsa Israel tading si ikeleweti kalak perbegu kerinana, bahken i bas lingkungen e pe, i bas kegeluhen kalak Israel secara sosial, budaya, apai ka agamana, banci kataken enggo me tercemar. E maka guna menyelamatken anak-anak enda, reh ndai nina penulis e me, iturikenna gambaren uga Dibata nepa doni enda si bage ulina, si bage raturna. Engkai maka enda iangkat penulis? Gelah anak-anak Israel ngidah, adi enda karinana bekas tinepa Dibata, lanai bo tanggung ulina. Ya, tentu adi kami pe setia dingen patuh man Tuhan, bage ka me pagi perulina persikapna geluh kami. Doni enda lanai bo terpilasi. Uga indahna, uga sikapna, ratur kerina ibahan Dibata, seh makana manusia ras makhluk si debanna banci nggeluh alu nyaman i bas doni enda. E bekas tinepa Dibata. Adi enda pe mehuli ban Dibata, tentu manusia pe adi patuh man bana, nggeluh i bas kepentaren Dibata, la banci lang sikap naring kegeluhenna. Ndai turikenna, uga ia njadiken doni enda alu kepentarenna, Itamakenna ratur i bas ingan erkiteken kebeluhenna, janah alu pemetehna ibahanna maler lau belin. Bage me embun si mereken udan ku doni. Enda kerinana enggo jadi ekosistem, tapi si erkiteken kepentaren Dibata maka banci jadi. Artina, ngidah kai si enggo itepa Dibata, lanai bo lit dalan ngelak la setia man baNa. Enda me si cidahken penulis e maka nina man bana i bas ayat 21, "Erkiteken si, o anakku, ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh. Ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh." Dat kepentaren, dat pemeteh. Artina, selaku kalak si berhikmat, lit ka nge logikana. Tapi logika itu tidak ada artinya kalau tidak ada rasa hormat kepada Tuhan dan mengikuti segala perintah-Nya. E maka nina, "Ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh. Sabap kepentaren ndai mereken kegeluhen si tuhuna." E kap si mereken kegeluhen, kegeluhen si senang dingen dame man bandu. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Enggo me sidah genduari uga kecibal anak-anakta. Kecibal anak-anakta i bas paksa enda si isirangina kepentaren Dibata ras pemeteh si rehna i doni Dibata nari. Jadi kai me kandu genduari kerina? Lanai bo lit gunana. Sabap kai? Kegeluhen ndai enggo isirangina. Ia nadingken kegeluhen e, ia nadingken kepentaren ndai. Guna si gelah anak-anakta karinana ola sirangina kepentaren bage pe pemeteh i bas Dibata nari, i jem peran orang tua. I bas tema PJJ-nta nina kepentaren mereken kegeluhen. Adi enggo metangkas man banta orang tua kepentaren si rehna i bas Dibata nari mereken kegeluhen. Kegeluhen i bas pengertin nggeluh enda banci ngejapken kiniulin Tuhan, ras menikmati pemberian Tuhan, ras ia jadi manusia seutuhnya. Janah geluhna e me jadi persembahan si mehuli man Dibata, e la banci lang anak-anak si bage arus nggeluh i bas kepentaren Dibata. Tentu gelah anak-anak enda banci nggeluh erpalasken kepentaren Dibata, bage pe pemeteh i bas Dibata nari, peran orang tua e la kalah penting, gelah ngarak-ngarak anak enda lako ndarami kepentaren Tuhan. Uga kita membina spiritna, membangun karakterna, ya. Lit bas ia tata krama, santun ras debanna, e me peran orang tua je la banci pasif, harus aktif. Apai ka genduari, zaman si memang serba, ya, serba canggih, ya. Kemajuan-kemajuan IT. Mau tidak mau menggiring orang guna lebih mencari, mencari, mencari. Gelah banci aku bagenda, aku baga. Tapi i je lit kalak dikune kurang-kurang ia nggeluh erpalasken kepentaren Dibata. Justru kegeluhenna e, masa depanna e surang. E maka, i bas si enda, i jem peranta selaku orang tua. Gelah adi enggo nggeluh i bas ia kepentaren Dibata, keleng atena Tuhanna, keleng atena geluhna. Adi enggo keleng atena geluhna, tentu kalak si bage labo hanya mencari, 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 tapi ia pe ikut pekena-kena doni enda. Ih, nai Dibata nepasa mejile kal kerinana, tentu kami pe arus nge bertanggung jawab erpalasken kata Dibata, maka kuasai dingen taluken ras ipekena-kena doni enda. Bagem pagi dungna nina kerina anak-anakta. Dage, i bas perpulungen jabu-jabuta sekalenda, kita orang tua pe ingetken, apai ka man kam anak-anak kami, ya, si enggo mbelin. Ula kal sirangindu kepentaren Tuhan. Jangan jauhi hikmat dari Tuhan, agar hidupmu semakin diberkati dan layak menjadi persembahan yang harum bagi Tuhan. Tetapi kalau engkau mau menjauhi roh hikmat, hikmat Tuhan, maka hidupmu akan sengsara dan menderita. Kita tidak mau sengsara dan menderita. Kita mau berbahagia. Apalah artinya banyak hartamu, banyak uangmu, banyak asetmu, tetapi engkau tidak mendapatkan kehidupan yang datang dari Tuhan. Semua sia-sia. Nah, justru itu hikmat Tuhan mengajari kita untuk menghargai kehidupan dan apa pun yang kita dapat dalam kehidupan kita, dalam perjuangan kita, kita mampu bersyukur, bahkan dalam hal kerugian pun, sakit penyakit kita masih mampu bersyukur. Itulah orang yang mendapat hikmat dari Tuhan. Dalam kemunduran pun, dalam kelemahan pun, dia bisa bersyukur. Itulah kalau ada hikmat kehidupan. Em adi lit bas ia kepentaren Dibata si mbereken kegeluhen, kai pe jadi la pernah mateken, ya, munuh semangat imanna. Terus, semakin ditantang, semakin bertumbuh. Ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo tangkas man kami gelah anak-anak kami pe ola gelah sirangina kepentaren ras pemeteh i bas Dibata nari, gelah sangap kegeluhenna terpuji Tuhan. Reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin.